Akemang ke lake rat ta chini pamelo, ningkan 2016 aningkan pensi lake peklardaklo. Karbi Anglong arlo itum alongle phelang boreng avarsai longle patta pen kechengdok bang konat mana parok aso si dak ke cherai hetlo. Lasi non chepejokji pulo tangte halai patta punon, boreng avarsai punon, lapen la Karbi Anglong Autonomous Council voter list pen dun amen ke ingthan nangpo ke chekebi atum aphan ke. La kemang klardaklo ke. Ta non abang ke non ningkan throksi pleng-etlo seta non ta chunchedet. Lasi kapechunji koson lonte. Non ke chechok chetheng rek le keme ta kali, la democratic adet pinak, lasi non ke kachesong pon avelo. Kachesong pute koson, lake non abang ke nelitum keduk chinghoi nangkokpo lake. Alangli monit aphan, arat aphan jinso thengma thekthe. Hala kachari abang pulo tangte arat sungdet na, boidet na pu abang lo mati di, kelang kanghon nangji abang lo, kalana nangji abang lo. Si non nelitum aphan nanghon thengma thekthe, nanglana thengma thekthe. Lalo aning angthin kelang nangji apor ke non lo. Lasi nelitum ke non chesong bompo, duk chinghoi bompo, lake Karbi Anglong adangpi keng pen pachetang plutpo, chesongpo. Akaprek ta kali. Lake chekebi amen ingthan petlo te, nelitum kachesong ke lake kangtonlo, kejutpo lake. Athema lapensi kesung-i ke longji longpat non itum anvan ke bang pen chethak nangrin apotsi itum ke dak ke anvan ke chetangledetlo. Lasi Tuliram Ronghang kehai aphan ke lake itum kachesong pensi kachiningrilo. Alangliphan laso kechekebi aso amen ke prapjin pensi ingthan nangpo, lapen nelitum aphan jongjung ale aphan tho, son aphan tho pu nangjongdun abang ke lake ington nangpo, bon nelitum ahin chiningrilo lake. Alangli alongsi arpu do mati, nelitum aphan arju thurong le pulo, arpu do abangsi arju thurong ke koson lake. Alangli arpu do abang keklem nangji abangsi lake klem nangpo. Lasi alangli si komantu si keklemji ma, lasi rat aphan ke chethan chepaklar nangpo arpu do abangsi. Mo arnisi nelitum arpu nangtanglok lale kaprek. Ta non amat ke anghoi along komatlo kangni ke. Laphan si arjupo. Lasi itum ahin pen ke non rat aphan chiningrilo lapen pherangke aphan chiningri ason do. Pherangke aphan chiningriji ason abang lalo. Alangliphan non ke itum arju nangkokpo. Athema rat ase paleji pu tangte anuttin arat ke karjuji ta chetai avelo mati. Pherangke anvetlo, si pherangke atum ahin pen CEM kehai lapen Team Karbi Anglong aphan karju nangji ke lahelo. Laso voter list along pen kechekebi aso amen kangthanji komantu lo. Athema lake aron pensi ingthan nangji, aron ta dolo. Lapen Guwahati High Court pen ta lake cheparai tanglam lo. Lake ingthan me, klem me, aron pen chong me pu ke do-etlo. Lapen ison dothulang. Hala ajahak atum ke konatlo aron netok ke pu ta charju reret. Lasi neli halatum aphan karju kangtung abang ke, epei aphan chinghon nangji pu ta netok ang-et ti ke chinghon helo ma. Epei aphan chinghon nangji pu ke tok ang-et pen seta itum chinghon nangpo lake. Lake ining aklong masi vang nangji mati. Lasi non ke nangkhei aphan chinghon nangji, nanglongri aphan chinghon nangji, nangkhei aphan kevir pen raikom nangji pu abang ke, lake tok ang ave pen seta klem-et nangpo lake. Toi ding ai nanglo lake. Seta pini arni ke ketoi abang ta do, aron ta do. Halaso aron along Guwahati High Court pen ta chedontang ta do. La-an aphi an ta klem kelang pulo tangte, keklem kethekthe pusi pupo ma, keklem kangtungte pusi pupo ma, ma tangte aning keheno pusi pupo ma, kopilo lake. Lasi aning keheno ta ave, keklem kangtungte ta ave, keklem kethek ta do pu jongsi angthek chepaklangji, a-proof chepaklangji pulo tangte CEM kehai abang ke la kechekebi aso amen ke ingthan pet nangpo. La jongsi CEM kehai jongsi la klemdet pulo tangte, pini nanglitum athengno si pulo CEM kehai aphan mir alek kapa-icheng ke nelitum do. Jongsi la kechekebi aso amen ingthan pet pulo tangte, lapen akumlin ta kimji. Lake nelitum ahin pensi lake lamchaklo lake. Kechekebi aso voter list ingthan titik tong nanglitum pu mangbomji pu ma, mate chesongbomji pu ya. Kalanglo. La e-ok epran kadokave ke lake ephrang lamji pu thekthe. Seta nelitum ahin pen kipuji abang lalo, e-ok epran metik, echethe dotik abang ke laso kachesong ke lake, hala kemang chunche tik abang ke nelitum ke ingtontelo lake. Athema rat pen itum chetongpon bom he. Rat amek, rat amahang langlote halaso kamatha kesung, laso kesung keduk keboi hedi itum chechar. Laso akemang komantu si chunji ma, komantu arni si Karbi Anglong klarbor pen itum ta me lang, kecho kejun aphan kejoi ke ma pu avarsai keme kelong ma pu laso abang kachonghong ajir dingpikpiklo monit atum. Lasi laso amek kri abang nelitum chechak un-elo la, komantu si kapachun thekji ma, la chunche pulo tangte kithi ta ning samse lapu-anlo. Lasi la chunche tik abang ke nelitum ahin ke ingtontelo lake. Tangte pini pen chesong tanglo so. Oi, pini abang ke ni nerkep lo he jo. Ni nerkep arni lo. Itum Phelangpi pen Amreng, Amreng pen Jirikindeng, Jirikindeng pen Mokoilum, Mokoilum pen pu Amreng alangroi nanghatpet si Langhemphi, Rongpangbong Langhemphi, Langhemphi pen pu Umchera Hipi alo arong sangthulo, lapen Hamren vangthulo, Hamren pen tove ke Langchingbar sanglo, Langchingbar pen non pu vangthulo, dak Amtereng si kesangji aphan itum ahin pen daksi chesik nangkokpo.